Ósmekkleg ummæli nokkurra þingmanna samstarfsfólk sitt á leynilegri upptöku hafa valdið miklu uppnámi á Alþingi. Forseti þingsins segist eyðilagður og þingkona Miðflokksins íhugar afsögn. Stjórn Flokks fólksins skorar á tvo þingmenn flokksins að segja af sér. Flugþjónustu fyrirtækið Airport Associates hefur sagt tæpum helmingi starfsmanna sinna upp störfum. Ástæðan óvissa rekstur WOW Air. Forstjóri WOW vill ekki segja hvern hann eigi viðræðum við kaup á flugfélaginu eftir að tilkynnt var í morgun að hætt hafi verið við kaup Icelandair á WOW. Forstjóri Icelandair segir að áhættan hafi verið of mikil. Norðaustan hvellur gengur nú yfir landið og samgöngur hafa farið úr skorðum. Vindkviður hafa náð 50 metrum á sekundu og malbik flettist af hringveginum á suðausturlandi. Gott kvöld. Alls 237 starfsmönnum hjá Airport Associates á Keflavíkurflugvelli, stærsta þjónustu fyrirtæki WOW Air, var sagt upp í dag. Víkur fréttir greindu fyrst frá þessum. Fólkinu var sagt upp til að fyrirtækið geti mætt mögulegri þörf á að endurskipuleggja starfsemi sína vegna erfiðleika í rekstri WOW. Starfsmenn fyrirtækisins eru 500 en voru 700 í sumar. Helmingur viðskipta fyrirtækisins erfið WOW. Sigþór K. Skúlason, forstjóri Airport Associates, kveðst vonast til þess að geta dregið flestar uppsagnirnar til baka þegar málin skýrist varðandi rekstur WOW. En Skúli Mogensen, forstjóri og eigandi WOW, vill ekki segja hvern hann eigi viðræðum við kaup á WOW eftir að tilkynnt var í morgun að Icelandair hefði hætt við að kaupa flugfélagið. Gengi bréfa í Icelandair féllum 6% við fréttirnar. Skúli segir launagreiðslur tryggðar mánaðamót en mögulega þurfi að segja fólki. Forstjóri WOW hélt 10 mínútna fund með starfsfólki sínu í morgun. Fréttastofa náði tali af Skúla á hlaupum milli bygginga eftir fundin en hann hafði áður neitað að ræða við fjölmiðla. Hvernig ganga viðræður við þennan aðila sem þú ert að tala við? Það gengur bara allt mjög vel, takk. Hvenær vitum við meira? Fljótlega. Hvað þessi aðili, er þetta aðili, er þetta margir aðilar? Ég get ekki sagt meira í bili. Er þetta flugfélag eða er þetta fjárfestir? Það heyrist ekkert í mér hérna, það er svo mikið rok. Ertu bjartsýnn á þetta gangi? Ég mjög bjartsýnn. Ertu vonsvikin yfir að Icelandair dýrling ekki gjö? Ég aldrei vonsvikin. Hvernig sérðu þér núna með starfsfólki? Getur þú átt von á launum núna um mánaðamótin? Að sjálfsögðu. Það hefur aldrei verið vafa því. Verðu farið í eitthvað uppsagnir á næstunni? Það má vera. Var það rætt á fundinum áðan? Nei. Og er það að tala mikið? Ég get ekki sagt meira í bili. Það hefur talað 200 manns í þessu samhengi varðandi þessar fjóra flugvélar. Er það eitthvað sem nálægt lagi? Ég ekki meira að segja. Bless. Forstjóri Icelandair segir að ákvörðunin að falla frá kaupunum hafi verið tekin í gærkvöld. Ekki hafi náðst að klára alla fyrirvara sem ætlunin hafi verið að ljúka fyrir hluthafafund sem halda átti á morgun. Og síðan það að við sjáum að höfum séð að það meiri áhætta í fjárfestingunni heldur en gerður ráð fyrir. Og hvað var það sem kom helst í ljós? Ég, það bara að það þarf að fjárfesta meira í félaginu heldur en gerður ráð fyrir upphæði. Ykkur var allan tíman full alvara með þessu tilboði? Ekki spurning, við erum búin að leggja hérna við dag og nótt með fullt af ráðgjöfum og við færum aldrei í svona verkefna og svo okkur væri full alvara í því. Bjarnheiður, það er ljóst að staða WOW er alvarleg. Hvaða augum lítið þið hjá ferðaþjónustunni þetta mál? Já, það sem við vitum akkurat núna, það er raunin að það er óvissu ástand og öll óvissa er í sjálfu sér óþægileg í fyrirtækjarekstri. Ferðaþjónustu á Íslandi byggir náttúrulega nær alfarið á öruggum flugsamgöngum, þannig að þegar svo virðist sem því sem stemdi uppnám, þá er það náttúrulega veldur það titringi. Hvernig er greinin búin undir það ef að það fer alltaf versta veg? Sko, ef við horfum til rekstrar fjarðarþjónustu fyrirtæki eins og það er, svo það, reksturinn er í augnablikinu, þá hafa verið ýmsir þættir að trubla okkur undanfari, það hafa gengi krónunar hefur verið við okkur þungt í skauti, innlendu kostnaður sem er leiðis, þannig að rekstrarlega séð er fjarðarþjónustan ekkit sérlega vel undirbúin undir mikla trublanir, en hins vegar lítum við nú þannig á ef allt verður á versta veg eins og það segir, þá munu önnur flugfélög stíga inn í þá slott sem að WOW Air myndi þá skilja eftir sig. Þannig að við höfum fulla trú að áfangastafurinn muni bjóða þau tækifæri að það muni aðrir stíga enn mjög fljótt.
Ég sá þarna áðan uppsagnir hjá Airport Associates. Óttist þið frekari áhrif á ferðaþjónustu fyrirtæki eða fyrirtæki sem eru tengd þessari grein? Já, það fer alveg eftir því hvort að höggi verður snöggt og mikið eða ekki. En vissulega ef að svo fer að annað flugfélagi hættir rekstur þá mun það hafa til skammstíma einhver áhrif alveg klárlega. Hefur fólkið í þessari grein verið að ræða þetta mikið? Skynjar við að fólk áhyggjufullt? Já, þetta hefur náttúrulega verið, það hefur verið óvissu ástand nokkuð lengi þannig að vissulega hefur þetta verið rætt. En eins og ég segi, við höfum fulla trú á áfangastanum Íslandi. Hann á framtíðina fyrir sér þannig að við trúum ekki að þetta verði langvind ef til kemur. Bjarnheiður Hallsdóttir, takk fyrir komuna í myndverið. Takk. En þá skulum við fara að huga að öðrum málum dagsins. Þingkona Miðflokksins íhugar að hætta á þingi eftir að leynilegar upptökur af samtali nokkurra þingmanna Miðflokksins og Flokks fólksins voru gerðar opinberar. Gunnar Bragi Sveinsson hefur beðið fjölda fólks afsökunar á ósmekklegum ummælum en ætlar að sitja sem fastast. Þingmönnum mjög brugðið yfir því sem samstarfsmenn þeirra segja á upptökunni og forseta þingsins orða vant. Það var á þriðjudagskvöldi í síðustu viku þegar að þingmenn Flokks fólksins og þingmenn Miðflokksins þar á meðal fyrirverandi forsætisráðherra og fyrirverandi utanríkisráðherra tyltu sér hér á Klaustur og spjölluðu saman yfir bjór. En þetta spjall átti eftir að hafa afdrifaríkar afleiðingar fyrir þingheim allan. Þingmennirnir sem sátu á Klaustri eru Miðflokks fólkið Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Bergþór Ólason og Anna Kolbrún Árnadóttir og Ólafur Ísleifsson og Karl Gauti Hjaltason úr Flokki fólksins. Stundin og D.V. greindu frá því í gær kvöld að samtala þingmannanna hefði verið tekið upp án þeirra vitneskju. Fréttir úr upptökunni hafa svo haldið áfram að berast í allan dag. Á upptökunni heyrast þingmennirnir svívirða og niðurlægja fjölda samstarfsmanna sinna, sérstaklega kvenna, klæmast og hæðast að fötluðu fólki, á milli þess sem þeir tala fjálglega pólitísk plott innan þings sem utan. Það heyrist í þér á þessari upptöku tala að þinn formaður Inga Sæland, hún grenji, hún sé ekki hæfur stjórnandi. Getur þú starfað áfram í flokki sem að manneskja sem þú talar svona leiðir? Þetta nú sagt svona í þessu andrúmslofti sem þarna og hérna ég búin að biðja hann afsökunar á þessu og lýsti við fullu traust á hana og ég tel mig alveg geta unnið áfram í þessum flokki. Heldur að hún vilja að þú verðir áfram í flokknum? Ég hef talað við hana og ég hef biðja hann afsökunar og hún meðtekið það. Ég held það já. Klárlega vegið að virðingurinn þegar að menn láta svona á opinberum veitingastöðum. Klárlega. En getur fólk sem að það gerir setið áfram á þingi? Það fyrir svona eftir hvað haft þetta mönnum og hvað er að gera og segja. Þannig eftir því. Þannig að þér finnst að þú getur það en kannski ekki aðrir? Ég er ekki að segja það, ég hef ekki séð neinn ummæli þarna eftir mér höfð sem eru einhver hægt að finna einhverja kvenn fyrirlitningu í eða eitthvað slíkt, ekki hefur það byrst. Þér finnst þessi ummæli þín þinn formann ekki lýsa slíkum viðhorfum? Ég er búinn að harma það og geri það sannarlega og hef beðan afsökunar. Þeir eru þetta meðal annars að gera grína fötluðum og þú tekur þátt í því. Þú ert að koma hérna núna út af fundi velferðarnefndar sem málefni fatlaðs fólks heyra undir. Hvernig getur þetta farið saman? Þetta fer alls ekki saman og ég á mér engar málsbætur. Ég tek fulla ábyrgð á mínum orðum í þessu. Og ég hef eitt töluverðum hlutadagsins í það að biðja fólk afsökunar og ég geri það heilum hug sem ég stend hér. Þið vegið með þessu að virðingu alþingis, fólk sem gerir það, getur það setið þar áfram? Ég hef hugsað mína stöðu í dag. Þannig að það kemur til greina að þínu viti að þú hættir á alþingi? Ég ætla að hugsa mjög vel mína stöðu, ég eins og þú komst inn á áðan, verandi í velfærnefnd. Mér leið ekkit vel þar inn í dag. Þú varst þarna á staðnum og tókst þátt í þessum umræðum. Sérðu eftir því? Það er, ég veit ekki hvort að maður á eitthvað að sjá eftir ykkur svoleiðis. Ég meina, menn hittast svona kjarnan og spjalla saman. Mér þykir þetta auðvitað ákvæðlega miður að þetta skuli hafa aðtekast með þessum hætti. Fyrst og fremst náttúrulega að þessi orð skuli hafa fallið, ekki það ákvæðlega miður. Ég get hins vegar líka sagt að mér þykir það mjög miður að bursið frá því sem að þarna fór fram, að þá lítur hverfinn að geta séð sig í þeirri aðstöðu. Fyrirgeðu, en það er ekki hægt að segja bursið frá því sem þarna fór fram, er það? Jú, ég var að segja það bara rétt í þessu og hérna, vildi bara bæta því við að það er þetta mjög illt þess að hugsa að svona
fundir eða samkomur eða eitthvað séu tekin upp án vitundar manna. Gunnar Bragi Sveinsson verður í kastljósi að loknum fréttum. Þín pólitíska inneign eftir þessa atburðarás, hver er hún? Já, hún hlýtur að vera löskuð. Það alveg ljóst. Og ætlar að segja af mér eða hvað þarf að gera? Nei, sem það segja ekki af mér. Af hverju ekki? Af því að ég hef ekkert brotið það. Ég hef hagað mér asnalega og ég er ekkert fyrsti þingmaður í sögunni sem að gera það. Við getum nú þurfum ekki að leita langt yfir það. Sko, ég meina þú talar ekki um að þú hafi brotið það. Maður á ekki að hafa svona Nei, en þú talar um að þú tönglast á þessu í dag og þú hafir ekki brotið það. Tönglast ekki það, ég bara stendur. Já, en þú ég meina það samt siðareglur sem að gilda Já. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Bergþór Ólason hafa ekki látið ná í sig, en miðflokksmenn sendu frá sér afsökunarbeiðni í tilkynningu í dag. Já, það óhætt að segja að stemningin á Alþingi í morgun hafi verið ömurleg. Ég held að það sé ekkert ofsögum sagt. Við ákváðum að koma okkur hérna fyrir á miðju sviðinu, mitt á milli klausturs, þar sem að þessi upptaka var gerð fyrir viku síðan og svo Alþingis. Allir þingmenn eru núna, eða næstum allir, staddir á Bessastöðum í fullveldis kvöldverði með Guðna T. og Jóhannessyni, forseta Íslands og þá var nú ekkert gífurlega góð stemning í morgun á Alþingi fyrir þessari hátíð í kvöld en fólk ætlaði nú samt sem áður að drífa sig. Ég talaði við nokkra þingmenn sem að þessir þingmenn miðflokksins og fólksins ræddu þetta umrædda kvöld og listinn er langur, það er Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, það er Logi Einarsson, það er Silja Dögg Gunnarsdóttir, það er Lilja Alfreðsdóttir, það er Freyja Haraldsdóttir, þessi listi, hann er mjög langur og þessi ummæli sem að þeir viðhöfðu þetta fólk, ég ætla ekki að hafa það eftir en þau voru ógeðsleg og Steingrímur Sigfússon, forseti Alþingis, hann sagði í morgun að hann ætla að taka málið upp í forsætisnefnd á mánudag. Stjórn Flokks Fólksins, hún hefur farið fram á það í dag að Karl Gauti Hjaltason og Ólafur Ísleifsson, þeir segi af sér og hætti í flokknum, þannig að það er mögulegt að þetta hafi einhverjar afleiðingar, en við skulum aðeins skoða hvernig stemningi var á Alþingi í morgun. Ég er jafn eyðilagður og hver annar yfir þessu gjörsamlega, óafsakanlega og óverjandi orðbragði sem þarna virðist hafa verið notað og í þessum samtölum þingmanna. Og sérstaklega finnst mér það sárt að svona skuli hafa verið talað konur. Það, ég eiginlega orðlaus yfir því og verður mér þó ekki oft orða vant. Ertu fegin að þessu upptaka lak út? Já, frekar, vegna þess að það er sagt sko að það sé náttúrulega kannski á gráu svæði og jafnvel kolsvörtu ef við getum hvergi verið óhult fyrir því að við séum tekin upp. En sumt bara á erindi við almenning og þetta sýnir í rauninni, þetta eru jú kjörnir fulltrúar okkar og þetta er löggjafaldið, þetta er hluti löggjafaldsins sem við erum að tala og við erum að tala virðingu þingsins. Veistu, mér bara illt í hjartanu yfir þessu öllu saman. Ekki bara því sem að kom fram gagnvart mér, heldur bara þessu öllu saman. Ætla, hvað var það mig þá, hérna, er þetta auðvitað bara þvættingur og þessi orð dæma sig bara sjálf. Ég búin að ræða við Gunnar Braga og hann hefur staðfestað og gefið mér leyfi til þess að staðfesta það að hann dregur þessu orð sín tilbaka þó að hann verði auðvitað að gera það líka sjálfur. Þá hérna og beðið mig afsökunar og ég get ekki annað sagt en að þetta hafi verið býsna bara hrikaleg upplifun að sjá svona sagt sig og ég bara verulega leið. Þetta setur svo svartan blett á þingjum allan og hérna við erum ekki svona. Og hérna, mér þykir það bara óbúslega leitt í öllum skilningi þessu orð. Það eru auðvitað bara ótrúlegt að svona menn sem eru auðvitað sigurverðar sjálfur í fegurðarsamkeppni séu að dæma útlit og atgervi þingkvenna sem þeir starfa með. Mér er alveg sama hvað segir mig og mér er alveg sama einhverja upphrópanir en bara þessi bara kerfislega hugsun sem að einhvern veginn þú getur lesið útur öllu samtalinu greinilega er ekki bara eitt og eitt orð á stangli og þetta síðasta Já ég finnst það bara viðbjóður Bara mjög brá, örugglega bara eins og flestum landsmönnum ég hérna Já, mér finnst þetta bara grafa alvarlegt og við höfum lengi talað það að við þurfum að gæta því að kannski auka virðingu Alþingis og bæta ásýnd Alþingis og þessu ummæli sem að fjallu í gær eru ekki til þess fallin að gera það, því miður. Og þegar maður heldur að sé ekki hægt að leggjast lægra, þá leggjast þau enn lægra.
og þetta síðasta sem að sagt um Albertínu og Freyju svo svakalegt að það ekki hægt að horfa fram hjá því og þetta þarna eru þingmenn, fyrirvarandi ráðherra og ég get ekki séð það fyrir mér að þessir menn haldi áfram að starfa hér á Alþingi Íslendinga þessari elstu og æðstu stofnun landsins. Já, ég náði að plata Eirík Bergmann, stjórnmálafræðiprófessor til mín hingað út í kuldan til að spá aðeins í spilin. Eirík, þetta náttúrulega fordæmalaust mál. Hvernig líður þér eftir að hafa fylgst með fréttum í dag? Já, þetta náttúrulega bara með svo miklum ólíkindum að maður veit vart hvað skuli segja. Nema bara að þetta allt saman frekar glatað. Hver ábyrgð kjörina fulltrúa innan þings og utan að annars vegar að kannski láta ekki svona hluti út úr sér og hins vegar að axla ábyrgð á því eftir á ef að manni verður á í messunni svona allt sakalega? Já, kjörnir fulltrúar á Alþingi, það eru þetta gerðar miklu ríkari kröfur til þeirra heldur en til svona almennra borgara ef að svo má segja og að orðræða þeirra sé nú kannski með þeim hætti að menn geti allavega hann að gengið keikir um göturnar. Það hins vegar mjög erfitt að þvinga menn til þess að sæta ábyrgð á Alþingi sem að ekki vilja gera það sjálfir. Það enginn sem getur rekið þingmann úr starfi. En við heyrum það núna nýverið að þingflokksformaður Flokks fólksins ásamt stjórn flokksins hefur farið fram á að tveir þingmenn segja af sér þingmennsku. Hún getur auðvitað ekki rekið á, en hún beinir þessum tilmælum til þeirra, en þeim bara algjörlega í sjálfsvald sett og í rauninni enginn sem að getur krafið á þess þannig lagað, sko. Heldur að við munum sjá einhverjar afleiðingar, einhver viðbrögð, heldur einhver muni segja af sér kannski innan miðflokksins? Hvað heldur þú? Já, það bara, ég veit ekki um það. Þeir þingmenn sem að hafa tjá sig í dag hafa sjálfir sagt að þeir sjá ekki ástæðu til þess. Við höfum ekki heyrt þannig lag, ekki frá formanni miðflokksins, en það er náttúrulega kannski sérstæðan þar að þar er það eiginlega öll forustan sem eru þáttakendur í þessu samtali, þannig að það er þannig lagað aðeins öðruvísi þeim megin. Já. Þetta eins og svo margt annað kemur í ljós, en við ætlum að láta þessu lokið hérna frá Klausturvelli. Takk fyrir þetta, Sunna Valgerðardóttir. En þá skulum við fara í önnur mál. Vonsku veður gengur nú yfir landið, samgöngur hafa raskast og björgunarsveitir verið kallaðar út. Á þriðja tug lokunarskilta var fyrir vegum í morgun og fjallvegir eru enn víða lokaðir. Fjallvegir á norðanverðu landinu eru lokaðir og þótt víðast hvar sé fært á láglendi er vonsku veður sumstaðar og lélegt skyggni. Forgangsakstri var hleypt í gegnum Vaðlaheiðargöng í dag, enda Víkurskarð lokað. Og þótt ekki hafi snjóað á Suðausturlandi var sannkallað ofsaveður þar í nótt og rétt við Lómagnúp flettist klæðning að þjóðvegi eitt á kafla. Á Vestfjörðum, Norður og Austurlandi var ekki aðeins hvasst í dag, heldur mikil úrkoma. Svona var veðri við utanverðan Eyjafjörðuna hádegisbilið. Hér er nú háaða rok og blind bylur. Og á þessu svæði hafa björgunarsveitamenn haft nóg að gera, alveg síðan í nótt. Aðstoða þurftu ökumenn á Öxnadalsheiði og Möðrudalsöræfum og 16 erlendir ferðamenn sátu fastir í rútu í Fnjóskadal. Hér er björgunarsveitin Dalvík á leið í N1 útkallið. Við vorum kallaðir út rétt fyrir 2 í nótt, fara að losa bíl sem var fastur hérna út í Ólafsfjarðarmúla. Og svo vorum við kallaðir aftur út 8:30 í morgun. Það var annar fastur bíll á sama stað og svo höfum við bara að sinna verkefnum hérna innan bæjar. Á Austurlandi var snjó létt með ströndinni en á Egilsstöðum inn til landsins kyngdi vel niður tíma í dag. Óvenju lítið var að ferðamenn lentu í vandræðum á fjallvegum eystra en það var vegagerðin tímanlega í því. Vegagerðin tilkynnti strax í gær að ákveðnum vegum yrði lokað vegna óveðursins. Veginum hér Fjarðarheiði var lokað í gærkvöld og veginum Mývass og Möðrudalsöræfi milli Egilsstaða og Mývass einnig. Þetta eru svokallaðar fyrirbyggjandi lokanir sem hafa vakið mikla ánægju á meðal björgunarsveitamanna. Jó, vegagerðin hefur tekið sig aðeins til og ákveðið að loka fyrr sem er að bjarga því að við þurfum ekki að fara upp í og sækja bíla og fólk og loka svo. Heldur bara að loka áður við missum allir upp í þér.
Fjarðarheiði var svo opnuð rétt fyrir hádegi, en þjóðvegur 1 norður um Mývatns og Möðrudalsöræfi hefur verið lokaður í allan dag. Spáin á morgun einnig slæm og óvíst hveinar hægt verður að opna. Leiðenda veður, en hvert framhaldið? Ja, það svona, við getum sagt að vestas í búið, en það verður áfram mjög hvasst á norðvestanverðu landinu, stormur og mjög hvasst á Snæfellsnesinu. Það verður áfram hríðarveður fyrir norðan á morgun og nokkuð hvasst og rauninni verður líka áfram einhver norðarhríð á laugardaginn en það svona dregur hægt og rólega úr helgina en þetta ekki búið. Þú ferði við þetta betur hérna og eftir. Sven Ludvigsen, fyrirverandi sjávarútvegsráðherra Noregs og fylkisstjóri í Troms, hefur verið ákærður fyrir kynferðisbrot gegn þremur hælisleitendum. Ludvigsen gefið að sök að hafa misnotað aðstöðu sína sem fylkisstjóri og embættismaður til að brjóta á þremur ungum karlmönnum á árunum 2011 til 2017. Verði Ludvigsen dæmdur á hann yfir höfði sér alltaf 12 ára fangelsi. Fulltrúar saksóknara embættisins í Þýskalandi hófu í morgun húsleit í höfuðstöðum og nokkrum útibúum Deutsche Bank í Frankfurt í tengslum við grunnum peningaþvætti í kjölfar upplýsinga úr Panamaskjölunum. Í tilkynningu frá embættis saksóknara segir að rannsóknin beinist að ásökunum að bankinn hafi aðstoðað viðskiptavini við að koma upp aflandsfélögum í skattaskjólum í þeim tilgangi að millifæra fé frá glæpastarfsemi. 170 lögreglumenn og fulltrúar saksóknara tóku þátt í aðgerðunum í húsakynum Deutsche Bank á 6 stöðum í Frankfurt. En Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir frá íþróttum hér að loknum fréttum. Við skulum kynna okkur það helsta sem verður þar. 5 íslenskir landsliðsþjálfarar verða með lið á HM Karla í handbolta í janúar. Við settumst niður með 4 þeirra. Ég veit alveg hvernig þeir hugsa, þannig ég hef ákveði fórskot. Normaðurinn Magnús Carlsen, heimsmeistari í skák, telur Fabiano Caruana erfiðasta mótherja sinn hingað til. Og íslenska karlalandsliði körfubolta mætir Belgum í undankeppni EM í kvöld. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Ósmekkleg ummæli nokkurra þingmanna samstarfsfólks sitt á leynilegri upptöku hafa valdið miklu uppnámi á Alþingi. Forseti þingsins segist eyðilagður og þingkona Miðflokksins íhugar afsögn. Stjórn Flokks fólksins skorar á 2 þingmenn flokksins að segja af sér. Flugþjónustufyrirtækið Airport Associates hefur sagt tæpum helmingi starfsmanna sinna upp störfum. Ástæðan óvissa rekstur WOW Air. Forstjóri WOW vill ekki segja hvern hann eigi viðræðum við kaup á flugfélaginu eftir að tilkynnt var í morgun að hætt hafi verið við kaup Icelandair á WOW. Forstjóri Icelandair segir að áhættan hafi reynst of mikil. Norðaustan hvellur gengur nú yfir landið og samgöngur hafa farið úr skorðum. Vindkviður hafa náð 50 metrum á sekundu og malbik flettist af hringveginum á suðausturlandi.